Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Dinas Perhubungan Kota Denpasar nertibang palinggihan sane mamurug parkir ring makatah jalan protokol ring Denpasar. Penertiban sane katujuang ring Jalan Cokroaminoto, Jalan Mahendradatta, saha Jalan Gatot Subroto, kamargiang antuk nglantur ring sajeroning nureksain pamargi kebijakan lalu lintas saha angkutan jalan ring Kota Denpasar. Kadishub Denpasar Ketut Sriawan maosang, penertiban inucap kamargiang antuk nyarengang personil saking TNI Polri, Dishub Kota Denpasar, Satpol PP, Kesbangpol miwah Organda. Pamuputnyane dasan palinggih katertibang, raris makatah palinggihan katempelin stiker, santukan katilarin olih sane nuenang utawi supir ritatkala maparkir. Manut dane, penertiban puniki raja kamargiang ring makatah genah, ring sajeroning ngicenin ayahan majeng pangguna jalan. Sane kaptiang sayan nincapang kahanan degdeg majeng pangguna jalan. Sriawan ngawewehin, sesela tur panureksan ring pamargin kebijakan lalu lintas saha angkutan kabuatang pisan antuk ngwetuang lalu lintas mamargi antar. Punika mawinan, paiketan dane nenten surut-surut ngelingang pangguna jalan, mangdane setata urati tur tertib ngeninin keselamatan. Maprakanti antuk ngwangun Kota Denpasar ring sektor transportasi, ring sajeroning manggihin katreptian keselamatan ring lalu lintas, nes wilangan kecelakaan tur maning ngraksa kahanan kota saking baga lalu lintasnyane. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.